Hello and welcome back to VKLogy and welcome back to another reaction video. Ole sopite ho, tuni chu thilha chungchang video jat chom beh khat i vet diu hin, ghost hunting jong hilou hin, thilha thusim jong chu hideh pon, ahin a video title jong chu nala nal hin. Eimite het thilha 10 ho akitin, aumdan chu 10 Kuki traditional ghost. Eimiten thilha jat chom chom i het 10 ho chu i vet diu hin. Hiche hi Lenpu Chongloi Storyteller kiti channel a kona chu i vet diu hin, lungset tah in Lenpu Chongloi Storyteller channel chu lungset tah in subscribe bol nailou hon ana bolpiu tin, hiche a original na vet nom uva jongle description a khu original video link jong chu ka koi ding ahin. Hiche reaction bol dinga request hi avel avel a DM hung kibol ahitan. Tuni chu phat lemchang um jeh a chu hiche chu i vet diu, it's going to be a very interesting story. Eimiten thilha chu jat chom chom itobang ho khu i het u ham. Ve khom to, oh, the start. Hello friends, welcome back to my channel. Tunia topic i cover diu hi malaiya pi le pu te khanga pat i hin ching jing u thilha jat 10 ho chu ban neicha i hin vetlhah diu ahi. Lunglut tah in ana ve cheh u hite. Zomi. Zomi hi thilha lah a kichat um pen le tijat um pen khat ahi. Zomi ati pen chu keiho langa khu Zomi sang kati jiu hi ana. Zomi sang kiti pen chu hi ana. Chule hiche thilha hi Zomi hi thilha lah a kichat um pen le tijat um pen khat ahi. Chule hiche thilha hi asang asang ahi. Jong le phung, gophung ho toh asan akite jin, ama sanga sang jojo chu ahe bong jin ahi. Jan le mihem lampia kitopi ho akalkah a asol jin ahi. Akalkah ijot pa teng alum hun hun in, anamse hen hun in, itimul jong akithoudoh liu jin ahi. Ama hi jan le acha uicha chunga akhansil he in, anop nop in ana bol jin ahi. Jan khangkim le agil akhoi jin, acha ho alol abot tan in, athi achom in, anop nop in ana kichep ana kisei ji chu chu. Khalvampu. Khalvampu hi atahsa apum in amul in, ama hi sahing ngahing nea kivah ahi. Ama hi gamjanga achanga vah a hinkho mang ahi. Ahinla. Khongai tero na khat te ho. Eihon Khalvampu iti pen u hi. Midang ten ipi ta, werewolf atiu khu hilou ham na. Ahile, langkhat a sei dinga chu werewolf chu abang kon khat in, eiho lah chu kati, eimite lah chu, lhomi kiti kit chu na. Ole kasei khel am nan, lhomi kiti kit chu. Khalvampu khel khel toh, lhomi le Khalvampu kikah chu ipi difference um ham. Na, ahivanga chu, it's one of the most common, ipi ti kasei ham, legendary ghost. Mi jat chom chom, nam chom chom te thusim a hi Khalvampu ahilou le lhomi kiti hi, werewolf kiti ho hi aum teitei chu. Thil kidang tah khat hi chu chu hi. Nam khat le nam khat kimu khalou hon jong hiche thusim khu anei teitei u chu. Amaho, ipi ham folklore ahilou le legendary story a khu, Khalvampu ahilou le werewolf khu um teitei chu, lhomi kiti ho na. Keimi, abang in keimi atiun, abang in lhomi atiun na. Hing ngahing nea kivah ahi. Ama hi gamjanga achanga vah a hinkho mang ahi. Ahinla, ipu ipa te khanga nungah melhoi a kithang, Lenchanghoi ana gu a kichenpi pa jong chu ahi. Gimnei ne lim chu. Naosen thilha hi min amu jing khat thilha chu ahi. Ama hi lampi a naosen kidalha bangin ana um jin, ana kap ji. Amel se ne. Hitia akap ji teng, amu hon naosen chu lungset in a-in uva akipoh jiuve. Hinlah naosen kipoh chu phat chomkhat kah in ahung gih cheh cheh, ahung gih cheh cheh jingin, hitichun lenpi tah ahung pha in gamlanga ajam mang jitan ahi. Chuteng naosen pu ho chu salam in athat jiuvin ahi. Lhomi, Lhomi kiti thilha hi mihem jong soh thei, chule adei phat phat na lho jong soh thei ahi. Amaho hi gammanga ahon ahon a lha ji ahiuve. Lhomite khosahna koma hin twikhuh neokhat aum jin, hiche twikhuh chu Lhomi twi akiti. Mihem koitabang hiche twi donkha chu amaho jong lho asoh ji tauvin ahi. Het ding khat chu Galngam le Hangsai thusim a Hangsaite khu Lhomite ahiuve. Hiche thilha hi nungah melhoi tah dan in aum jin ahi. Gollhang melhoi tahtah ho akideichat sah jin, akingaipi jin ahi. Hiti Ahina mai hiche thilha nungah kiti, ahivanga pao abang tum khat a khun lasi atiuva. Mizo te khun lasi atiu hile kilom in. Chule Lai pao a jong chu lasi ati tho hile kilom in, hiche kahet khel lou ahi na. Hiche common tho chu jong hi hiche thilha hi na. Amel a melhoi. Gollhang ho lhepdoh jin tin, kideichat sah jiuvin tin, gammang lah a puimang jin tin, hitia chu thidan jiu pasal ho chu na. Chun akingaipi pa chu lhoi tah dan in aum jin ahi. Gollhang melhoi tahtah ho akideichat sah jin, akingaipi jin ahi. Hitichun akingaipi pa chu abol ngol jin, gamla a apui chavei jin, a inkote le akhosung mite ho lungdong in tijan alha jin ahi. Maltong. Maltong hi malai a pi le pu te ju neh khang a ana hou jing khat u thilha chu ahi. Ama hin mi akihousah ding teng, khotphung dung, kemjung dung a thisan ana koi dimset jin ahi. Pu le pa te ahin houdoh khat le ni chu, chang le mim in avuh in, ahou thei uvin, apha thei le jin ahi. Maltong. Ahinlah, Maltong in phat chomkhat jou a ahin dalhah teng, ahoupa chu vangsetnan abom jin, anei agou jouse amang kit ji tan ahi. Hiche ho tobang thusim na ngainom be le, like, subscribe hin bol in. Aban jong like, hype bol uvin ong, subscribe toh. Tuitut. Tuitut hi alim kimu theilou, ahivanga jan le vadung panga ham ji. Tuitut. Ama hi masang laiya twiya thi ho lha in akisei ji. Jana vadunga ngamana che ho kichat chat dingin alhem chavei deh jin ahi. Kaosi. Kaosi hi mihem sunga cheng thilha khat ahi. Hiche thilha hi mi sunga um, ahivanga kimo hetdoh theilou ahi. Jan teng ama hi atahsa akeh khat alengdoh jin, gamla a vadung panga ju le va neocha cha ho agane jin ahi. Mi jong atom jin, asunga um in thi didi in alha jin ahi. Ineo la, ani kihajah pen e na, kau vang chu kau in abol ahi. Kau thilbol ahi, kiti ji chu na. Kaosi vang chu the most common ahi jeng e ho ta, eiho lah hi. Eiho personal thilha ahi chi. Chomnu, yes. Chomnu hi anem a nem ahivanga kichat um tah thilha ahi. Ama hi lamto kal lang chu agang nan hinlah hang achol jeh in lam suhlhei lang hi abol thei be poi. Ama hi gammanga achanga khosa ahin, khatvei vei le thinglhang lang khosunga ahung vahlut jin, miho asukicha lheh jin ahi. Khatte ho, Chomnu hi kei personal tah jong story khat kahe le na. Ahivanga chu, episode ga sem ding lom lom a story chu sao chu hi deh pon. Hiche true story ahi. Kapu pa, kapu pa kiti le kanu sopi pa. Moreh ho nahet uva ahilou le, Moreh lang ho nahi ahile chun tua kasei pen chu nahet ding ahin. Kapu pa chu ana dam laiya chu, kapu neo kiti le na. Moreh a khu, building bazar atiu, morning market na. Galngam Lentol kom chara khu bazar um khu la na, hiche bazar a, bazar venga ana cheng. Phasang khan jong nahet mai thei uvin, Pu Jamson chu, Pu Jamson Khongsai chu. Ama ana dam laiya chu, hiche sot lai tah chu, 1980s lang thu hile kilom in. Ama khu mi fit tah hin tin, jingkal matah khu kithou jin tin, walking ho kholhei ji chu ama khu, cha hotel sem hi ana chi khanga chu, cha hotel sip jia chu jingkal matah kithou ngai chu, ahile nikhat khu akimatho val na, alangpia khu pung 3 vela, pung 3 makhai vela khu kithou ji pa khu. Hiche ni chu jan khanga pung 1 vela chu kithou dan hile kilom. Ahile nung mut got le amut soh talou phat a, exercise bol toh goma, walking na, just strolling ga bol nge atia, aphei hung pe Moreh bazar lang khu ajot chu, bazar lang pa khu ajot chu lampi chu. Tua kasei chu highway chu hilou, noi lang lampi pa chu na, hiche lampi pa chu, police station lampi pa chu ajot in tin. Ahile, hiche tua kisei morning Galngam Lentol koma pat a chu ache che le hospital kom khu, tua hospital kati chu hospital athah khu hilouvin, hospital lui pa chu PHC jo chu na, primary health center jo chu. Hiche koma khu thingphung lentah khat, Gulmohor baha, Mongphung baha, ana um hile kilom. Tua kisei chu kei jong kana pen lai lou. Kei pen masang thu hita chu. Ana um e tin. Ahile hicha chu chapang neocha cha ho khu lamlen a khu kichem u e ti chu. Ahile kapu jong chun, hoilang tu pet a chapang eta chu na kichem u ham a. Chu, chu, chu. Imut phat nalom ga kimut doh tau ati le, le chapang ho chu apao chu la kihelou, ipi ham, kol pao dan deu, ipi pao ham khat atho le kilom, asei dan a chu. Ahile khatvei sen le, chelou, mittol keke a eive le ti. Chapang ho chu chapang sagi get lang hi dan chu. Hiche khu Chomnu chu ana hi dan chu, aman chu helou. Ahile chapang ho chun mittol keke in ve le ti le, ita min thu kihil a, thu ngaimo nem, nu hil lou, pa hil lou nei, chapang namse ho, chero tau atia, asen kit le, ajot dan chu chapang chu, chapang ho chu, kapu chu. Ahile cha chu, mi kapu pa, mi hangsan hi a. Hung kidal ta chu Chomnu ho toh chun. Ahile mi ama hat le hat lou chu thu chom ahin. Bol kit a na bol dan ho chu, ami Chomnu na na, mi thilha na na chu, kapu pan alon jel lou. Vo kit a hi vo ve ti chu. Ahile, bol pi a ipe un na, heta hi leng le le kei tai ti chu. Chapang neo cha cha ham kati le, khonunga chu sang tah hung pha uvin. Nasatah in bol kang kidal pheng a, bang le mai ho kasuhpi, kakhetdohpi, kapeh tho, kalhoh tho vanga, alon je kahepoi ti, kajo mong mong tapoi ti. Hitia chu thil ana toh kha chu, kei kapu ngel in hicha chu, thil ana toh kha, hichi, tia Chomnu hung kisei jeh a chu kan sei kha hi na chi, tua kisei chu. Moreh lang ho, na jao vai le tua kasei chu, tua kasei pen chu kapu kati chu, tua um talou, Pu Jamson Khongsai. Ama chungchang chu kasei ong. Ole, continue te ong. Hiche mitva nei ho hi thilha ahipon, mihem ahi. Hinlah amaho hi amit u achim jeh in thilha ho amu thei uvin ahi. Thilha ho toh jong akihou thei uvin, vop jong akivop jiuvin ahi. Tuni a eimi thilha ho isei khom nau hichan chu ahitai. Amaho lah a koi nakichat pen am, comment a hin seiyin. Video kidang tah khat ahi na hiche vang hi. Amaho lah a koi nakichat pen um ham nahon? Kei alhangpi a khu akihaja pen le ipi ham, ana kihasei pen kei kaneo lai chu. Kaose hin, Chomnu ahin, chule Lhomi ahin. Lhomi jong khu kidang tah khat khu, Lhomi khu nam chom chom, pao chom chom hon jong hiche thilha vang hi aum e kiti soh kei hi soh. Eiho Chin, Kuki, Mizo lah keu hilou a kati na. Meitei te lah jong ana kisei chu hiche. Chule Kol ho lah jong kisei na. Kholang pea um Europe gam lama Vikings ho lah jong kisei chu hiche. Ale America langa jong kisei kit chu. Pao chom chom a vang chu, Lhomi vang chu the most common thilha hitalou dem kati, thilha lah lah chu kati na, the most common pen hi chu. Keiho neo lai thusim khat jong um in, keiho hi, kei vang kache khapon ahin, kahung kondoh nau khu Mongkot Chepu khu hin, kapu ana dam laiya chu agolan lai ga kiti ta, tana thusim asei uva kona kahet thu hin, chikhang laiya chu Mongkot lah, Litan lah, Enche ho, Enme ho khu apohlha jiuva, Kol gam a khu, Kol langa, Myanmar sunga khu agajoh jiuva. Hitia chu Myanmar a kona amamo thil ho vel khu achoh kit uva, ahung kile jiu dan chu. Hiche ache phat lou khun nungah phasa khat toh, nungah hon Enche ho, Enme ho khu pouvin tin, ale hiche numei ho guard dinga khu pasal ho khu kon kit jiu chu, chem toh ahilou le him toh, thal toh na, kon tha jiu tin, hiche lah a chu khatvei chu kapu jong chu agache. Numei ho chu mi 10 ahin atiuvin, pasal chu le mi ni, ama le agolpa bou. Ache lang chu imacha jong ti pouvin. Ahung kile lang uva khu, hiche ipi ham khat, hoilam, hoisom khat khu shortcut ahol lou le, lampi chu ana che khel lou na. Ale hung gammang u ta chu, agammang u le, ipi ham khat lampi chu amu uva, hiche lampi chu ajui jui le, kho khat ahung lhun u. Hiche kho chu Kol kho ahi kiti. Kol ho kho na, Burmese pao dihtah, eimi kho hilou. Langkhat a sei dinga chu, a Kol gam sunga ahi kiti vanga chu, eimi kho jong phasa khat um chu. Ahivanga tua kisei pen chu, khatvei cha jong kana mu khapouvin, hiche tobang kho chu. Kol kho ahi kitin, in sagi, in get bang khat, in 10 jong lhinglou kho khat hidan hile kilom. Hiche kho a chu chomkhat akingau, tui ho kidon, adon pau na. Hitia chu ahile hiche kho neite chu lungset tah in tun hila chu, nachena ru gamla behseh in lhung pouvin nati uve. Na, jan hung hiding tan chomkhat jou le. Nalhun lou ding sasa chu, tujan chu hilai gei uvin lang, nilhah an ho, ineh khom diu, jing le nanopna diu va chu, nakho chu nakijot thei u ahitai. Tia hi asei u le. Ahile, hitia chu, in chom chom a lhun sau chu, in khat bou a chu lhung lou a, kihom u ta chu amaho chu. Ahile, alhunna soh uva chu, kapu pa jong chun guhthim sa avet le. Thil kidang tah khat chu, a in uva chu, tap umlou dan chu. bol me kihonna mun umlou chu. Mei kitina kiti mong mong hi kisem lou. A insung u chu. In chu box tabang hi jeng ahi tiu. Na, mihem ngei ngei in ahile chun tap um intin, tap a chu mei kitu intin, um le bel ho um intin, hitia chu um bo. Hicho chu khat chang kamu pouve ti. Ahile, nungah ho chu atha cho lou ta chu, abang kimkhat in bang akingat uva, bang a chu hita kidal uva, atha chol uva hita hi resting abol ho na, ahile hiche akichol uva khu, a ulsa u khu, bang a khu, neocha khat mat thim chu. Ahile hiche kol kho ho chu, achapang ho chu, hiche kho mite chapang neocha cha ho chun, ahung uva hiche a ulsa u chu alih uve ti. Hita hi, ana lih dan u chu. Ahile, ahet thim tau chu na, thil hi abnormal khat um tai ti hi ahet thim tau chu. Ahile chapen a chu amaho jong chu, amit uva kona chu, hei, chu ti, adih thei poi ta, mit a hi signal kipe to uva. Kapupa golpa chu, amasang pen a khu asol a, kapupa chu nukha pen a pang intin, numei ho jouse chu alai ta kigol uva. Ahi he ge pom kati, nei hethem jing uvin, kache teitei u ngai ta. Jingkal matah le, khosunga kin thupi tah khat kanei uvin, hiche chu kalhun teitei u ngai, tujan pung ijat hijongle kalhun teitei u ngai u tai, hita chu ajou jou pi asei uva. Ahung doh chu. Alhalal dan dan u chu ti. Khonunga khu agadoh kit u le, hiche akom vel a ho chu doh le, navangpha mong mong chun, ana geh u le chun, nabon uva nakichai doh diu ahitai ti. Hilai la hi lhomi kho khat aum e kiti kisei jin, keihon jong kamu kha pon, ahivang mi tamtah amang e kiti ahi, ana kisei chu. Na, hiche chu just example khat kapeh mei mei bou e. Ole, tuchung video chu jat chom be na, nom tho e. Alangkhat a senga kichat vang chom be si pon, hijongle nom tho e. Hetna khat kibe e tilai, eimi ten, thilha hi jat chom chom in het ho khu. Tuni chu kin jong ni tabang hi kahet kha lou, kan het be tuchung chu. Ole, with that, adios.